Góð daginn, ég heiti Árni Tórsson og ég bý í Stokkólmi ásamt konu minni sem læknir og tveimur dæturum okkar sem heita Anita og Elisa og ég ætla að fara með ykkur smá túr Stokkólm og svara nokkur spurningum á meðan, gjörðu þið svo vel. Ég sem sagt er 35 ára, ég var í Árbæjarskóla, fór svo í Vestló. Þegar ég var búið með Vestló þá áttaði ég mig á því að mér langaði ekkert að læra sem tengdist starffræði eða bókfærslu eða einhverju svo leist. Þannig ég fór upp í FB og kláraði alla myndlistaráfangana þar á tveimur árum. Þegar ég var að klára FB var mér búið starf upp á Morgunblaði sem ljósmyndari í svona hlutastarfi og ég tók því. Svo var ég þar í nokkuð skeið sem aðeins fastur starfsmaður og svo í aflýsingum. Eftir það þá ákvað ég að stofna mitt eigið fyrirtæki og fór að mynda á fullum. Og svo fór ég að brjótum bækur fyrir sögur útgáfu og ég er að vinna við það í dag ásamt því sem ég tek að mér svona auka ljósmyndaverkinu sem dettir inn á borð. Við erum sérst hér núna og ég ætla að fara með ykkur hingað og skoða útsýni yfir borgina. Það er planið. Ég vakna 7.15 sem er kortir fyrir heldur en Hjálmar. Þá kem ég stelpunum mínu tveimur í annars vegar í skóla og svo í leikskóla. Ég sestu fyrir framan tölvuna eftir 9.9. Þá reyni ég að vera að fyndin á Twitter og vinna þetta eitthvað svona inn á milli þangað til að ég fer aftur að sækja stelpunnar klukkan svona 4:30. Svo þarf að hefa heimil á þeim og gefa þeim að borða og svona þangað til að þær fara að sofa rétt rúmlega 8, þá yfirleitt og horfum við konan á eitthvað skemmtilegt í sjónvarpinu eða spilum eða lesum bók, nei við horfum bara sjónvarpið og eða ég spila tölvuleiki og hún er að læra. Já, þetta hljómar rosalega illa fyrir mig, jæja. Já, og svo fer ég að sofa svona milli 10:30, 11 og svo gengur þetta svona í hringi, hring eftir hring eftir hring. Það sem er helst að gera hjá mér þessa dagana er að ég er að setja upp bók sem heitir Myndir ársins sem með myndum frá, sem sagt, blaðaljósmyndurum á Íslandi sem er komið út núna í þó nokkur ár. Hérna áður fyrr þá var ég sýningastjóri þar í nokkur ár og formaði blaðaljósmyndarfélagsins í nokkur ár. Og núna sé ég bara að brjóta bókina fyrir þá, sem er mjög skemmtilegt. Draumastarfið mitt væri væntanlega að geta ferðast heiminn og búið til ljósmynda frásagnir og fá himinháar upphæði borga fyrir það. En sjáum hvernig það gengur. Það besta sem hefur komið fyrir mig í lífinu, ég ætti auðvitað að segja þegar ég giftist konu minni eða þegar dætur mínu fæddust. En í rauninu var það þegar ég fór í ferð með Páli Eiríki frændum mínum og foreldrum mínum til Manchesterborgar. Þar fórum við að sjá Manchester á móti West Ham. Við fórum á æfingu einu með tveimur dögum fyrir leik og eftir æfingu þá svindluðu okkur inn í næstu eiginlega bara inn í búningsherbergi Manchester. Hittum þar Eric Cantona, Ryan Giggs, Peter Schmeichel, Neville bræður, David Beckham, Dwight York, Scholes, Solskjær og fleiri og fengum myndir á okkur með þeim og fengum áritanir og eitthvað svona. Já, ég er hættur, ég ætla að segja þarna með konunum mína og börnin og það allt. Já, ég er hættur við. Every time you smile, you make my heart beat. Nú heldum áfram. Á ég meira eitthvað lífsmottó, ætla að segja ekki bara að reyna að vera sem minnst stressaður, ef ég get það. Ég geta sjaldnast, en nei, ég er að reyna. Þetta er maður að reyna að veiða. Herðu, Sturlu staðreynd sem fáir vita. Ömmu minni var einu sinni rænt af fjölskyldumeðlim. Fjölskyldumeðlimurinn var semst að reyna að stela íbúðinni af ömmu. Hún hélt henni fanginni í ábyggilega svona ár eitthvað svoleiðis. Og þegar gekk ekki að stela íbúðinu þá skuttla hann bara inn á einhvern spítala og skildi hann eftir þar. Mjög flott. Það er ekki margir sem vita en þessi stytta hérna, hún var gerð eftir mínum líkama.
hatturinn, ég á ekkert í honum, en allt í. Hvað myndi ég gera ef ég myndi vinna 500 milljónir í lottó? Ég myndi byrja því að ég myndi kaupa þetta vespu fyrir KFC Rödd Íslands. Ég myndi láta fljúga mér upp á Everest og láta taka mynda mér í hjólabuxum að tala í banana. Það var mjög fyndið á Twitter. Þetta þarna er ráðhúsið. Þetta erum við komin niður í gamla stan sem eru seldar treyjur af Zlatan. Og svo í öðrum búðum þá er seldar eitthvað allt annað. Þar eru til dæmis treyjur af Zlatan. En gamli stan er svona staður eiginlega sem innfættir fara mjög lítið á. Þetta er sérst hérna, allavega á þessa göngugötu hérna. Þetta eru bara svona búðið sem selja nammi og selja lunda, sænska lunda. Þannig að já, heyrðu nú, tella. Þú reyndi að fæða geðveikar kísutörku hérna á þessari götu. Eða langar í kísu eða hunda. Býr í mér tæknipúki. Já, það býr í mér tæknipúki. Ég er að fara yfir á rauðu. Sem maður ekki gera krakkar. Ég er mjög duglegur að styrkja alls konar Indiegogo og Kickstarter verkefni. Ég er einn að fylgjast með svona þessu helsta sem er að gerast og er duglegur að kaupa mér drasl. Þannig að já, það býr tækni púki í mér. Þeir eru ís. Hérna erum við með smá útsýni yfir borgina en við ætlum að fara aðeins hærra upp og finna annar stað til þess að sýna ykkur aðeins meira yfir. Hvaða stýrikerfi er ég að nota á tölnum minni? Ég er að nota Mac og Sierra. Sími sem ég núna með Nexus 6P sem með stórri rispu á skjánum. Ég hef alltaf verið Android maður, ég hef aldrei farið í að nota iPhone. Og ef hörður í Macland er að hlusta þá geturðu sent mig kannski bara iPhone 7 Plus og þá er ég að fara að dumpa webber sem aðal styrtaraðilega á Snapchat hjá mér, þannig að þú bara drífur í þessu. Ok, við sjáumst. Ég nota síma minn mest í að taka upp Snapchat, vera á Twitter, Facebook, skoða post, nota korta þjónustu einhverja og annað er rauninni minna. Jú, ég tek auðvitað mikið að myndum á hann. Fyrsti sími sem ég átti var 5110, Nokia 5110. Fékk mér svo örugglega Nokia 6010, 7010. Svo verið með Sony síma á tímabili, fékk mér svo Nokia N95. Og eftir það fekk ég mér Nexus One. Eftir Nexus One fekk ég mér Samsung Galaxy S3. Svo fekk ég mér HTC M8 Google Play Edition. Og svo í dag er ég með Nexus 6P eins og ég talaði um aðan. Drauma sími framtíðirnar væri gjössalega bestsellaus sími með þremur myndavélum á bækinu fyrir mismunandi zoom, tekur í RAW og svona 10-15.000 milliampera batterí. Þetta kemur bara næsta ári held. Hérna sjáum við sem sagt útsýni yfir stóra hluta á borginni. Þarna er ráðhúsið sem sýndi ykkur annað. Ég þekki nú mest lítið annað, þannig að jú, þetta sagði hérna heitir Slussen sem við verið að taka greinlega gegn. Annars bara ekki fínt. Þetta komið ykkur hérna hinum einn við. Hérna nefnilega hinum einn við sjáum við kannski eitthvað annað. Þarna sjáum við einmitt, við sjáum Grunalund Tívolið þarna í þokunni. Þarna einhvers staðar. Þarna koma skemmtuferðaskip sem geta siglt með þig alla Skandinavíu og fleira. Og já. Með hvaða tækni síðan fylgist ég? Ég fylgist þetta með lappari.com stundum. En ég er eiginlega alveg hættur að hafa tíma til þess að lesa svona tækni síður. Þannig að í staðinn hef ég oft í gangi með ég að vinna bara vídeo eins og frá The Verge eða Unbox Therapy eða og fleirum sem eru sniðir á The YouTube. Það maður ekki að segja VV, bara YouTube. Hvað er máli með mig og Hjamma eða Hjálmar Örn? Við skulum fara heim og ég skal sýna ykkur aðeins hvað er í gangi með mig og Hjamma. Every time you smile, you make my day.
ef við útskýrum þetta aðeins með mig og hann Hjálmar Örn sem er kallað Hjammi á Snapchat. Vesen er sko að ég bý hérna í Svíþjóð, hann býr á Íslandi. Hjammi Thorason. Það er vesen. Það sem ég þyrfti að gera, ég þyrfti að fara upp í flugvél, fljúga til Íslands. Þá erum við báðir í Íslandi. Það er mjög gott. Og þegar ég komið til Íslands, þá myndi ég auðvitað að kaupa mér hús, eða byggja mér hús, við hliðina á Hjamma. Og við erum kannski bara góði vinir, við myndum kannski bara vera að grilla saman á Weber grillunum okkar og við myndum kannski fá okkur eitt og bjóra, allir kátir, gaman gaman, svo myndum við kannski bara skella okkur í heitapottin saman við vinirnir, svo kannski myndum við gefa okkur öðrum í gríngjafir, hann myndi gefa mér kandifloss, ég myndi gefa honum hamar innabúða brandari. En annars þekki við Hjálmar hvernig annan ekki neitt eiginlega núna og, en ég er samt að hugsa að fá mig tattú með honum á upphandleggin en við sjáum hvað það fer sjáumst Ok, það sem ég samt að gera núna að ég að labba í gegnum Stokkólm og tala við myndavél, tala við sjálfum mig í kringu fullt af fólki, það frábært